Ti umuna surat ni San Pablo kini Timoteo. Umuna Timoteo, Kapitulo 1. Kenka Timoteo anapudpudno nga anak ko iti pamati. Sapay kumata ti Diyos Ama ken ni Kristo Jesus nga apo tayo, ti mangted kingka iti parabor, asi kental na. Naggapu kanyak daytoy asurat ni Pablo nga apostol ni Kristo Jesus, babaen iti bilin ti Diyos amang isalakan kadatayo, ken ni Kristo Jesus anamnama tayo. Kas indawat ko kinka iti agpaMasedoniaak, kayat ko ngagbati ka ijay Efeso. Adda sumagmamano at attaw sadyay, amang isursuro kadagiti saan apudno a doktrina, ket masapol apasar dengem ida. Ibagam kadakwada, ngedyandan dagiti parbo asar sarita, ken dagiti atiddog alistaan dagiti kapuunanda. Panagsusupyat laang ti patauden dagitoy, ket saan da makatulong iti pannakatungpal ti panggep ti Diyos, ama amuan babaen iti pammati. Panggep daytoy abilin ariingen ti ayat, nga agtaod iti nadalos a puso. Nalawag a konsensya ken napudno a pammati. Simmina ti sumagmamano at tao kadagitoy abanag, ket nayaw awanda kadagiti awan kapaypayan na a panagsisinupyat. Kayat da ti agbalin a mamaestro iti lintag, ngem di da maawatan ti sasawenda, wenno dagiti bagbagada asi tatalgad. Ammo tayo a naimbag ti lintag, nulaket na ing kalintigan ti pannakaaramat na. Ngem masapol alaglagi pen ati lintag, saan a naaramid para kadagiti naimbag at tao. Naaramid kitdi nga agpaay kadagiti managlabsing iti lintag ken nasukir, kadagiti managbasol ken awanan Diyos, kadagiti saan a religyoso ken saan a naespirituan, kadagiti pumatay kadagiti amma wenno innada, kadagiti mammapatay, kadagiti mannakiabig, kadagiti aggartem kadagiti padada a lalaki wenno babae nga aggartem kadagiti padada a babae, kadagiti kidnapper, kadagiti switik ken ulbod a saksi, wenno siya sino man nga garamid iti maipusor iti pudno a pannursuro. Masarakan dayta a pannursuro iti ebanghelyo a naitalag kanyak nga ipakaammo. Wen, tinaimbag a damag ngaggapo iti nadayag ken madaydayaw a Dios. Agyamonak ken Kristo Jesus nga apo tayo, anang pabig sa kanyak iti trabaho. Wen, agyamanak kenkwana ti imbilang nak a maikari, ket dinutukan nak nga agsirbi kenkwana. Uray no iti napalabas, nagsasauak iti maibusor kenkwana, ken indaddadanes ken linalais ko. Nupay kasta, kinaasyan nak ti Diyos, agsipod tadyak pay mamati iti, ket yak ammo ti aramidak. Agliplipyas ti parabor nga impaay ti apo kanya, ket inikkan na kiti pamati ken ayat, amatagikwa kayo iti pannakikaysa tayo ken Kristo Jesus. Pudno daytoy a pagsasao, arumbeng nga awaten ken patyen. Imay ni Kristo Jesus ditoy lubong, tapno isalakan na dagiti managbasol. Siyak ti kadadaksan kadakwada. Daytoy ti gapuna a kinaasyanak ti Diyos, tapno iparangarang ni Kristo Jesus ti di agpatingga nga anos na kanyak. Siyak a kadadaksan a managbasol, tapno agsirbiak nga ulidan kadagiti amin a mamatin tukinkwana, ket awaten dati biag nga agnanayon. Iti agnanayon nga ari asaan amatay, ken saan amakita. Isu a kakaisuna a Diyos, maited kuma ti dayaw ken dayag, iti agnanayon nga awan inggana. Amen. Timoteo, anak ko, italag ko ken kadaytoy abilin, kas mayan nurot kadagiti sao dagiti profeta may papankin ka.
Usaram dagitoy akas armas mo a makiranget as ituturad. Salimut-mutam ti pammatim ken tinadalos a konsensyam. Saan ngem pangag ti sumagmamano at tao ti konsensyada, ket dinadael da ti pammati da. May raman kadakwada da Himenyo ken Alejandro. Inyawat ko ida iti pannakabalin ni Satanas, tapno masursurwan da adi agsasao iti maibusor iti Dios. Umuna Timoteo Kapitulo 2. Umuna-unay, yunay-unay ko nga rod a maidaton iti Dios dagiti dawat, kararag, panangibabaet ken panagyaman para iti amin as tao. Ikararagam dagiti ar-ari ken amin nga agtuturay, tapno agbiag tayo natalna ken naulimag, nadyusan ken natakneng iti amin abanag. Nasaya at daytoy ket makaiayo iti Dios amang isalakan kada tayo. Tarigagayan na maisalakan dagiti amin at tao ken maamuan dati pudno. Tabay maysa ti Dios ket may samet ti mamagkapya iti Dios ken iti tao. Ni Kristo Jesus at tao anang yawat iti biag na tapno mawayawayaan dagiti amin at tao. Dayta ti pammaneknek nga iti naituding at timpo, kayat ti Dios a maisalakan ti tunggal maysa. Daytoy ti gapuna a naibaunak akas apostol, tapno ipakaamok ti naimbagadamag kadagiti hintel, ket isuro kadakwada ti pudno a pammati. Sa anak nga agululbod, pudno ti ibagbagak, iti amin nga iglesia, tarigagayak nga agkararag dagiti lalaki. Masapol anapudnoda iti Dios, ket masapol nga ingatod da ti imada, bayat ti panagkararagda. Nga awan pungtot, wenno tarigagay a makisupyat. Kayat kumet anaemma, ken nanakman kuma ti panagkawes dagiti babbai. Saan da kuma a maaddaan iti nagarbo a buok, wenno agarwat iti alahas sa balitok, wenno perlas, wenno agkawes iti nangingina a pagan-anay. Kas may parbeng kadagiti babbai a managtulnog iti Dios, masapol a mararaemda gapo kadagiti naimbag nga aramid da. Si uulimek ken si papakumbabakuma nga agsursuro dagiti babbai. Diak ipalubos a mangisurda wenno iturayanda dagiti lalaki. Masapol nga agulimek da, tanaparswa nga imuna ni Adan sa ni Eva. Saan ani Adan tinaalilaw no diket ti babae anang salungasing itilinteg ti Dios. Ngem maisalakan to ti babae, babaen iti panaganak na. Nulaket agtalinaed iti pammati ken ayat, ken agbiag a manakem ken nasantuan. Umuna Timoteo Kapitulo 3. Pudno daytoy a pagsasao. Siya sino man ngagtarigagay ngagbalin nga obispo, natanok at trabaho ti kalikaguman na. Ngarud, masapul nga awan ti pakababalawan na. May sala ti asawa na, managtepel, managparbeng, ken nasaya at ti kababalin na. Managpadagos, kabailan na ti mangisuro. Saan amamartek wenno na uyong, nudiket na singpet ken saan aman nakiringgor. Saan arupa ti kwarta? Maidalan na anaimbag ti familyana ken mapagtungpal na asitatakneng dagiti anak na. Tano saan a maidalan ti maysa a tao ti mismo a familyana, kasano a maaywanan na ti iglesia ti Dios? Masapol asaan a kabarbaro iti pambati, taamangan no tumangsit ket madusa akas iti diablo. Masapol a pagraeman dagiti saan a kameng ti iglesia, tapno saan a maibabain ken matnag iti palabog ti diablo. Kastamet dagiti diakono, masapol a nasaya at ti kababalinda ken napudnoda. Saan da a mamartek wenno na agom. Masapol a salimut-mutanda dagiti na ipakaammo a kinapudno ti pammati nga awan ti panagduadwada.
Rebeng na ang mapatas na nga umuna, ket no agbaligida, mabalindan ti agsirbi. Masapol ang natakneng met dagiti asawa da, ken saan da ang mamad padakes. Managtepel da, ken mapagtalkan da iti amin abanag. Ti agbalin a diakono, may sala ti asawa na, ken may dalan na anaimbag dagiti anak na ken ti pamilya na. Tadagiti nasaya at ti panagsirbi na, magunod da tinaimbag a kasasaad, ken mabalinda ti agsao as itutured, may papan iti pamati da ken ni Kristo Jesus. Bayat ti panangisurat ko iti daytoy, namnamaek nga umay kakitaan iti mabiit. Ngem no bataktakak, maamuam iti daytoy asurat no anya dagiti rumbeng nga anuruten tayo akas kameng ti iglesia. Kameng tayo ti familia ti Dios. Kayat na asawen ti iglesia ti sibibiyag a Dios. Dati iglesia isu ti adigi ken pamuon ti kinapudno. Anyan ang nagdakkel ti palimed ti pamati tayo. Isuket nagparang akas tao, pinaneknekan ti espiritu ti kinalinteg na, ket nakita dagiti angheles. Naikaskasaba kadagiti pagilyan, pinati dagiti tattao itintiro alubong, ket nayuli sa dilangit. Umuna Timoteo Kapitulo 4. Nalawag ti kunati espiritu akadagiti mauding alaldaw, suminan to ti sumagmamano at tao iti pamati. Ipangagdanto dagiti mga lilaw nga espiritu, ket suruten dati panursuro dagiti demonyo. Dagitoy a panursuro ket iwarwaras dagiti manangal lilaw ken ulbud at tao anatayen ti konsensyada. Akasla na uram iti bumagbegang alandok. Iparit dati pannakiasawa ken ti pannangan iti dadduma ataraon. Ngem pinarswa ti Dios dagitoy ataraon tapno kanen dagiti mamati ken makaammo iti pudno, kalpasan ti panagkararagda iti panagyaman. Nasaya at amin a pinarswa ti Dios. Awan ti dakes no laket no maawat abuyugan ti panagyaman. Agsipod tagbalin a nasantuan ti taraon, babaen iti sao ti Dios ken babaen iti kararag. No isurom dagitoy a pamagbaga kadagiti kakabsat, agbalin kanto a naimbag nga adipen ni Kristo Jesus, ket pumigsa ka an espirituan, babaen kadigiti anuruten ti pamati, ken babaen ti panang salimetmet mo kadagiti pudno a panursuro a sinurot mo. Ngem adaywam dagiti saan anadyusan ken parbo a sarsarita. Agsanay kakiti para iti nadyusan a biag. Adda maited ti panangwatwat iti bagi. Ngem nasirbi iti amin a beneg ti biag ti panagwatwat iti espiritu. Agsipod tayig na dagiti pagimbagan iti agdama ken iti masakbayan. Pudno daytoy a pagsasao anaan-anay nga awaten ken patyen. Daytoy ti gapuna nga agwatwat tayo ken igaed tayo ti agtrabaho. Agsipud ta intalek tayo tinamnama tayo iti sibibiyag a Dios a mangisalakan iti amin nang nangruna kadagiti mamati. Ibilin ken isurom kadakwada dagitoy a bambanag. Di mo ipalubos alaisen da ka gapo iti kinaubing mo. Ikagumaam kit di tagbalin nga ulidan dagiti mamati. Iti sao, iti panagbiag, iti ayat, iti pamati ken iti kinadalos. Agingga iti ay ko, ipaay mo ti amin nga oras ken pigsam iti pan nakaibasa ti nasantuan asurat iti publiko, ken iti panangasaba ken panangisuro. Aywanam dagiti na espirituan asagot an itedkin ka, iti nagsao dagiti profeta, ken iti ipatay dagiti panglakayon ti imadakin ka. Ited mo a mamimpinsan ti bagim kadagitoy, ket isuda lang ti asikaswem, tapno makita ti amin at tao ti iduduras mo. Annadam tabagim, ken ti isursurom. Ipasnek mo nga aramiden dagitoy, tapno may salakan mon to ti mismo abagim, agraman dagiti dumngagkin ka.
na Timotyo Kapitulo 5. Di mo ungtan tilaklakay ngem sika. Kasaom ket di akasla iso ti bukod mo nga ama. Iti amin a kinadalos, ibilang mo akas mo lakabsat dagiti lalaki nga ubing ngem sika. Akas mo laina dagiti babbaket, ken kas mo lakabsat dagiti babbai nga ubing ngem sika. Tulungam dagiti babbai abalo apudno a makasapol iti tulong. Ngem no addaan na wenno apo ko ti maysa abalo, masapol asursurwenda nga umuna dagiti pagrebanganda iti pamilya, tapno makasubadda kadagiti naganak kadakwada ken apuda, agsipud ta daytoy ti pakaragsakan ti Dios. Ti pudno abalo nga agbibiyag ngagmaymaysa, intaleknan tinamnama na iti Dios, ket aldaw rabii nga agkararag, ken agdawat ken kuana iti tulong. Ngem ti balo nga agbibiyag iti nailubungan aragsak, maibilang anatayen uray no si bibiyag. Ibilin mo daytoy kadakwada tapno awan ti pakababalawanda. Ngem no adda saan amang ikaso kadagiti kabagyan na, nangruna dagiti kameng ti pamilyana. Tinallikodan nan ti pamati, ket dakdakes pay ngem ti saan amamati. Dagiti lang innem apulo wenno nasursurok pay ti tawon na ti mailista abalo. Naminsan la anaki asawa, agdindinamag pay kadagiti naimbag nga aramid na, kas itinasaya at apanang padakkel na kadagiti anak na. Nagpadagos kadagiti ganggan na et, binugwan na dagiti saka dagiti tattao ti Dios. Tinulungan na dagiti agsagsagaba, ken impamaysana tinagaramid iti amin akita tinaimbag nga aramid. Ngem di mo ilista dagiti ubing abalo, agsipud tano dida magawidan ti riknada, ket kayat damanen ti makiasawa, talikudan da ni Kristo, ket makabasol da iti sanda apanang tungpal iti umuna akarida ken kuana. Daddadaelen da pay ti tiyempuda a mamalay-balay. Saan la adayta? Masursuro da pay tagbalin amanar sarita ken man nakibiyang. Ket sawenda dagiti banag a dirumbeng asaritaan. Isu akay kayat ko a makiasawa da. Aganak da. Asikasun da ti balay da tapno awan ti pangbabalawan kada tayo dagiti kabusor. Tanayaw awanen ti sumagmamano abalo ket simurot da ken ni Satanas. Ngem ti siya sino man a mamati a babae, nga dabalo a babae ti familyana. Masapol at aripatun na ida, ket di na ipabaklay daytoy iti iglesia, tapno maipamaysa ti iglesia at tulungan dagiti pudno a balo. Mamindua kuma ti tangdan dagiti panglakayen a nasaya at ti panang tarawidwid da iti iglesia, nang runa dagiti mangipasnek a mga saba ken mangisuro. Takuna ti nasantuan a surat, di mo busalan ti baka ang madama nga agiririk. Ken, rebeng na amatangdanan ti agtrabaho. Di mo denggen ti darum a maibusor iti maysa apang lakayen, malaksid no idatag ti dua wenno tallo a saksi. Babalawem iti publiko ti amin nga agbasol, tapno mapabutngan dagiti dadduma. Iti imatang ti Dios ken ni Kristo Jesus, ken dagiti nasantuan nga anghelis na, yunay-unay ko atong palem dagitoy a pammagbaga, nga awan idumdumam iti anyaman nga aramidem. Di kaagganat amang ipatay iti imam iti siya sinuman, para iti panagsirbi iti Apo. Di ka makiraman iti basol dagiti sabali, agtalay na ed ka anadalos. Saan la adanom ti inumem, ngem gapu iti tiyan mo ken ti masansan a panagsakit mo, uminom kamet iti sangkabasit nga arak. Adda dagiti tattao a nalawag a makita dagiti basbasol da, sakbay ti pannakaukumda. Addamot dagiti basbasol ti dadduma a makita laeng iti ud-udi na. Kastamot a nalawag a makita dagiti naimbag nga aramid. Ngem uray no sanda a makita ita, saan da a mailemmeng iti agnanayon.
Umuna Timotyo, Kapitulo 6. Amin at agabo, masapol nga agraemda kadagiti apuda, tapno awan agsao iti maibusor iti nagan ti Diyos, wenno iti panursuro tayo. Dagiti tagabo dagiti apo a mamati, masapol met asaanda alaisen dagiti pagsirsirbiyanda, gapu ta agkakabsatda iti pamati. Nasaysayat kumakitdi ti panagsirbida, gapu ta dagiti aglakam iti panagsirbida, mamati damet ken napategda a kakabsat. Isurom ken ikasabam dagitoy. Natangsit ken awan ammo ti sino man amang isuro iti sabali a doktrina. Ket saan nga manamong kadagiti pudno a sao ni Apo tayo a Hesukristo, ken iti nadyusan a panursuro. Ti kasta a tao ada sakit na a makisupyat, ken makiapa, ket patauden na ti imon, ringgor, pamadpadakes, dakes a panangipagarup, ken kanayon a panagsusupyat dagiti tattao a rinuker ti panunotda, ket awanen ti kinapudno kadakwada. Ipagarupda a maysa a pagsapulan ti relihiyon. Agpay sumot ket di nga dadakkel a magunod iti relihiyon, nulaket mapnek tayon iti adda kada tayo. Anya ti inyeg tayo dito'y lubong? Awan! Anya ti mairwar tayo iti lubong? Awan! Isut gapuna ano addalaket kanem ken pagan-anay tayon umdasen. Ngem ti siya sino man ngagtarigagay a bumaknang. Matnag iti sulisog ket maipalabog iti adu a minamaag ken makadadael a tarigagay a mangirarem kenkwana iti pannakadadael ken pannakapukaw. Tati panagayat iti kwarta, isu ti pagtaudan ti amin akita ti kinadakes. Simmina ti sumagmamano at tao iti pamati, gapu iti tarigagay da a bumaknang, ket nagsagabada iti adu aladingit ken liddaang. Ngem sika, kas maysa a tao ti Dios, masapol nga adaywam dagitoy. Ikagumaam asuroten ti kinalinteg, tinadyusan a biag, ti pamati, ti ayat, ti kinaanos ken kinataknang. Makidangadang ka iti natanok asalisal ti pamati. Gunudem ti biag ngagnanayon, anangayaban king ka ti Diyos, itim pakaammom ti kinapudnom iti sango ti adu asaksi. Ita, bilinen ka iti imatang ti Diyos a paggapuan ti amin a biag, ken iti sangwanan ni Kristo Jesus anang saksi iti kinapudno, iti saklang ni Poncio Pilato. Salimet-metam ti bilin ket di mo ipalubos a matulawan, wenno adda pakababalawan na agingga iti aldaw a panagparang ni Apo tayo a Hesukristo. Enton dumteng ti tiyempo, iparangarang to ti Diyos, ti madaydayaw ken kakaisuna amang ituray, ti ari dagiti ar-ari, ken ti apo dagiti apo. Isulaeng ti saan amatay, agnaed iti silaw, nga awan ti makaasideg. Awan ti sa sino man a nakakita kenkwana, awan ti makakita kenkwana. Adda kenkwana ti dayag, ken agnanayon apan nakabalin. Amen. Bilinem dagiti babaknang dito'y lubong, adida agpasindayag, ken dida italeg tinamnamada iti kinabaknang a mapukaw tumetlaan. Agtalegda kumakitdi iti Diyos, isu asibupuslon amang ted iti amin a pagragsakan tayo. Ibagam nga agaramid da iti naimbag, a bumaknang da kadagiti nasayaat nga aramid, ama nagparabor da ken si ayat da amang ted kadagiti sabali. Iti kasta, agurnong danto iti kinabaknang nga agbalinto a natibker a pundasyon iti masakbayan, ket maragpat danto tinapaypay su abiyag. Timotyo, aywanam a naimbag tinaitalekkin ka. Adaywam dagiti saan a nadyusan a sarsarita, ken minamaag a panagsusupyat, maipapan iti ibagbaga dagiti sumagmamano at tao, a
apan nakaammo, idinto asaan met apan nakaammo. Adda tattao ang nagguna, nga adda kadakwada daytoy, ket gapu iti daytoy, siminada iti pamati. Sapay kuma, tabindisyonan na kayo amin ti Diyos.